Ахьмад, васа вежаршна пайда хир ду ша, вежараллах лаций цхьа хӀума дийца вайна. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Имам ШафиӀис аьлла, Дала къинхетам бойла цунах, цхьа дешнаш дахур ду вай. قد مات قوم وما ماتت فضائلهم، وقد عاش قوم وهم في الناس أحياء, аьлла цо. Цхьаццаболу къоман, цхьаццаболу наха дуьнен чохь баха баьхна, белла дӀабойла баха. Амма уьш дӀабойлехь а, церан дика Ӏамалша, церан дозалша дӀа ца дойла нахана юкъера баха. وقد عاش قوم, цхьаццаболу нах Ӏаш бу Ӏийна нахана юкъахь. وهم في الناس أموات, амма уьш бехаш болчу хенахь, уьш дийна болчу хенахь нахана юкъахь белла а болуш. Цара хьабохуш цхьа а пайда боцуш. И нахана уьш буй, баций ца хууш. Уьш бацахьара аьлча, дика а хета долуш. Цундела, хьажа, имам ШафиӀи мел ваьхна иза. Амма укх вай заман чохь цуьнан мазхӀаб хьакхаьчча, цо шарӀангахь, цо дӀадехкина долу ахкамаш, цуьнан мазхӀаб, цуьнан хеташ дерг тахана а наха Ӏамал еш, наха къобалдеш хьадаьхкина. Хьажа, имам Ахьмад, имам ахьли сунна аьлла висина, ахьли суннат болу, ахьли сунна церан имам аьлла цӀе дӀаяхана цунна. ХӀунда яхана цунна иза? И пайхамар суннат тӀехь и хилла дела. Стага, Ӏилманаха олуш ду: الجزاء من جنس العمل. من جنس العمل. الجزاء من جنس العمل. Стага цунна хуьлуш болу бекхам цуьнан Ӏамале хьаьжжина хуьлу. Стаго оха дуьнен чохь лелош долу, цо лелийна долчуьнга хьаьжжина цунна цӀе а тӀеюжу. Оцу цӀарца и дагахь вуьсу нахана. Дика стаг хилахь, дика чӀагӀар вуьсу и нехан дегнаш чохь. Цо дика Ӏамалш йинехь, цуьнан Ӏамалш буха юьсу. Вон хиллехь, вон чӀагӀар вуьсу иза. Веллачул тӀаьхьа дагавеача нахана вон хеташ, дагавеача дийна волчу хенахь а вон вуьйцуш, веллачул тӀаьхьа а наха вон вуьйцуш. Цундела имам Ахьмад хӀунда висина имам ахьли сунна аьлла висина, ахьли суннат болчеран имам аьлла висина иза. Имам аьлла цӀе йисина цунна, ахьли сунна, суннат тӀехь болу охӀлонан имам аьлла висина. Имам Малик муха висина, Дала къинхетам бойла цунах? Имам дарил хӀиджра аьлла. Пайхамар асхьабаш хӀиджрат йина болу Мединат буй, окху махкана имам ву аьлла висина, Ӏелам стаг ву аьлла. لا يفتى ومالك في المدينة олуш хилла. Имам Малик Мединат тӀехь волуш цхьаммо фатва лур дац. Цхьа фатва дала ваьхьаш, фатва дала ваьхьаш ма ца хилла имам Малик Мединат тӀехь волчу хенахь. Иштта Абу Хьанифат, иштта имам ШафиӀи, имам Ахьмад, Бухари. Имам Бухари, хьажа ма мел дукха хьадисаш хьакхаьчна вайга. Сахьихул Бухари, أصح كتاب بعد كتاب الله, Делан жайна, китаб, Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар бакъо долу жайна аьлла йисина цунна. Иштта имам Муслим ибнул Хьаджжадж. Кхин болу баккхий Ӏелам нах, Фудайл ибн Ӏияд, Ал-Хьасанул Басри, Къади Ӏияд, салафаша хӀунда бисина уьш? Уьш цара лелош дерг Делан дуьхьа хилла, церан нийяташ цӀена хилла. Цундела АллахӀана лиъна уьш нахана, церан хазачу агӀор наха уьш хьехор болуш. واجعل لي لسان صدق في الآخرين, муха аьлла ИбрахӀим-пайхамарс. Суна наха, со вуьйцучу хенахь, واجعل لي لسان صدق في الآخرين, нахана гергахь бакъ луьйш верг ву аьлла, нахана гергахь иштта вуьйцуш хилийтахьа ша аьлла. Цундела оха дуьнен чохь вай даггара леллехь, вай даггара леллехь, оцу эхартахь вайн оха дуьнен чохь даггара леларо вайн пайда бахьар бу. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: يوم, يوم, и къематде ду и. ХӀун де ду и? ينفع الصادقين صدقهم. Даггара лелларш буй, церан даггара леларо, церан дог цӀена хиларо къематдийнахь пайда бахьар бу хьуна. Цундела хьо дог цӀена хуьлу оха дуьнен чохь. Аса дог цӀена хиларо хьуна дукха пайданаш бо. عليكم بالصدق, аьлла пайхамарс. Шу бакълуьйш хилалаш. فإن الصدق يهدي إلى البر. Баккъала, бакълеро, дог цӀена хиларо дикачун тӀе вуьгу. وإن البر يهدي إلى الجنة. Амма дика хиларо, дика долчо ялсамани чу вуьгу шуна аьлла. إياكم والكذب аьлла. Шу ларлолаш харцонех, харцлерах. ولا يزال الرجل، вукху хьадис, ولا الرجل يصدق حتى يكتب عند الله صديقا. Стаг бакълуьйчу соцур ма вац, Аллахьан кегахь бакълуьйш верг дӀавазаллац. وإياكم والكذب аьлла, цу харц долчунах ларлолаш харцлерах. ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Стаг харц дерг дуьйцур ма дац, леха а лоьхуш и харц дерг. Аллахьан гергахь дӀавазуш ша, كذاب, харц верг аьлла. فإن الكذب يهدي إلى الفجور. Харцлеро хьо Ӏесалла де вуьгу. Аца Ӏеса хиларо жоьжахати чу вуьгу шуна. Стаго харц дерг дуьйций, мел чӀогӀа цо хаздина и дийцахь, мел чӀогӀа цо и нисдина, кечдина, цӀена и дийца хилча, шен и харцо и дӀанисъян гӀерташ, и нахана цунах тешар гӀерташ, дуйнаш бууш цо и дийцахь, и гучу ца долуш ца дуьйцу. И нисдан гӀерташ, харц дерг дуьйцу цо, Ӏесалла лело цо, цхьаццачара шен чекхдалийта нах бой, хӀума лачкъо, ша дерг до, цунна чекхъе, хӀуъа цо дийцахь. Бакълуьйш вуй хьо, и бакълеро хьан мотт тасабойтур бац. Хьо бакълуьйш волуш наха хьо мел чӀогӀа харц ван гӀертахь, и цаьрга валур вац хьо. Ахь ца динарг хьуна тӀе летар дац. Хьо дуьнен чохь ца хилла эхартахь Аллахьо цӀанвийр ву. Цундела хьо дуьнен чохь йоккхуш йолу хан Аллахь реза волчу хӀуманна тӀехь яккха еза вай. Аллахь реза волчу хӀуманна тӀехь даха деза вай. Аллахь реза волчу хӀуманна тӀехь дала деза вай. ТӀаккха Аллахьа вай деге хьаьжжина, вай дог цӀена хиларе хьаьжжина, вайн дикачу чӀагӀо бекхам бийр бу. Лекха волчу Аллахьа хьо дуьнен чохь дог цӀена долуш, шен дуьхьа лелош дерг шен дуьхьа долуш, маттехь, даг чохь дерг маттехь долуш дахар далар а лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Аллах реза хилва, Аллах диканца бекхам бойла. Ассаламу.